mphamvu zina zimachokera kumalo akunja mkati mwa zaka 12,000 kupita kumakomo amapulaneti onse mudzuwa. Ndiwo makosi omwe amapanga maginito amapulaneti chifukwa cha chilengedwe cha dziko lapansi. Pakati pa dziko lapansi kuyambira 1985 pakhala kusintha kwa maginito a dziko lathu. Amaonetsedwa maonekedwe amagesi a typical polar, kukula kwa somatic omale, ndipo polate kunja kwakunja kumakhudzanso mapulaneti ena ndi ma satellite awo. Tiyeni tione zomwe zikusintha minda yomwe timatha kuona pa planeti ena adzuwa. Pa Venus maginito adapezeka koyamba mu 2006 ngakhale kuti sizinachitike zizindikiro za izo. Zotsatira zake aurora borealis tsopano akuonedwa pa Venus. Amaonekera mu maonekedwe amalo osungulwa pang'ono ndi kukula kwake. Nthawi zina amafalikira pa dziko lonse lapansi. Zonsezi zikusonyeza kuti kuyambira 2006 pakhala kusintha kwakukulu kwa pakati pa Venus chifukwa mphamvu ya magetsi sangathe kuonekera pa yokha. Tsopano Mars alibe gawo la mphamvu pa dziko lonse lapansi chifukwa cha tsoka lomwe lidachitika pa dziko lapansi ndipo lidakhudza ntchito. Miyala ya magetsi yokhayo pamwamba pa planeti lofira imakhala ndi maginito. Nthawi zambiri mafailo a miyala ali ofoka kwambiri kotero kuti sizingakhale mkhalidwe wa aurora borealis. Komabe muzaka makumi angapo zapitazi aurora borealis yaolowera modzidzimutsa mapakatidwe a komweko kumwera kwa Mars pa August 11, 2004. Aunanian aurora borealis adaonedwa koyamba. Imagwirizana ndi mtundu wapadera wa aurora paluli sanaonepo kale mudzuwa. Pakati pa 2004 ndi 2014 okwana 19 aurora adapezeka, onse aiwo ali mdera la onyoza maglamine a Mars. Mu April 2022 chipongwe chachikulu cha aurora chinapezeka mu Mars. Kunali mwa maonekedwe agulu lopindika lopepuka la kuwala kwa ultraviolet ndi kuphimba theka la planet. Maonekedwe a aurora kumanzi akuonetsa kusintha kwakukulu m'malo osagwira ntchito ndi Mars. Kupatula apo imalandiranso mphamvu zowonjezera pa nthawi yozungulira, motero zimatha kusintha maonekedwe ake. Pa Jupiter maginito ndi olimba nthawi 20,000 kuposa dziko lapansi, ndipo aurora low phases amapezeka pa mlingo wa X-ray ndipo ndi olimba pa nthawi 1,000 kuposa pa dziko lapansi. Mu 2017 data kuchokera ku satellite ya Jupiter's magnetic ya Jupiter idasintha kwambiri pa dziko lonse lapansi. Izi zinaonekera poyerekeza ndi data kuchokera ku Vaie probe yomwe idawunikira Jupiter mu 1980s. Kusintha kwakukulu mumunda wa matsenga kunachitika kudera la mphamvu pafupi ndi equator lomwe limachedwa malo abwino abulu. Kusintha kumeneku sikudafotokozeredwe ndi zinthu zakunja pa magineti munda wa matsenga zomwe zikutanthauza kuti kusintha kwa malo abwino abulu kumagwirizanitsidwa ndendende ndi kusintha kwa chivundikiro cha chiphona cha chimmelo. Izi zitha kufanizidwa ndi maginito aku South Atlantic magnetic pa dziko lapansi yomwe tsopano ikuonjezekera mwachangu. Satellite wankulu kwambiri pa Jupiter nawonso ndi magetsi apolar, komabe ndi zosangalatsa kuti pa magetsi akumpoto amapezeka koyamba mu 2021. Izi zikuonetsa kuti kusintha kwa maginito pa zaka 22,000 zaka sizingokhala pa dziko pa zika za gasi komanso pa zomwe iwo amalankhula. Izi zitha kufanizidwa ndi maginito aku South Atlantic magnetic pa dziko lapansi yomwe tsopano ikuonjezekera mwachangu. Satellite wankulu wa Jupiter. Izi zikuonetsa kuti kusintha kwa maginito poyerekeza ndi dziko lapansi, Saturn ili ndi mapangidwe ake akuluakulu. Pa dziko lapansi magesi polar nthawi zambiri imayamba chifukwa cha mphepo ya dzuwa, pomwe kutsuka mphepo ya dzuwa imathandizira kwambiri pa mphamvu ya magesi a polar. Pa Saturn magesi owunikira ku shima mu infrared, mizu ya infrared ndi ultraviolet ndiye kuti yosaoneka ndi diso la munthu. Ngakhale kuti dzuwa silimakhumudwitsa kuwunika kwa magesi pa Saturn, mu 2017 mtundu watsopano wa magesi wakumpoto adayamba kuonedwa pa Saturn mogwirizana ndi kazembeyo. Zinayambitsidwa ndi mphepo ya mphamvu ya ultra kuntunda pamwamba pa North Pole. Titha kuona momwe gawo la maginito pa minda yosiyanasiyana ya dzuwa lasinthira mzaka zaposachedwa poyerekeza ndi zomwe zidaonedwa kale. Zosintha izi zimachitika pa maplaneti apa dziko lapansi, Mars ndi Venus, komanso ziphona za masamba monga Jupiter ngakhale satellite. Zosintha munda wa magesi ya maplaneti zimayamba chifukwa cha zosintha zawo, ndipo zotulukapo za njirazi zimaloza nkhani imodzi yakunja zomwe zimakhudza magemu onse adzuwa. Maginito onikira magnetic pa May 15, 2006 ndi Venus Express magnometer ndi otchinga ya magesi yotsika. Malinga ndi lipotilo lomwe lidafalitsidwa mu chilengedwe, aurora adawerengera makilomita pafupifupi 30 ndipo adaoneka pafupifupi makilomita 130 kuntunda kuti ndizodabwitsa kuti gawo
lopapatiza limodzi malo abwino abulu amatha kukhala ndi udindo wa pafupi onse a Jupiter mapo a zosintha izi. Tikupeza kusinthasintha kokhazikika kosintha mwatsatanetsatane kwa Jupiter munda wa Jupiter pa nthawi ya zaka 45 zomwe sizingafotokozeredwe ndi kusintha kwa magnetic gawo la Jupiter.